uzaloku uphuphwa ngayo. Uzaweva amazwi. Uzahlala umkhumbulo. Ngoba uthando lwakhe aluchithwa nto. Aluphungulwa nto. Lubazi alaseka boluphela khona. Makholwa uthando lwakho malungabi nasizathu. Susa isizathu kuthando lwakho. Chitha ntoni? Uzonijika bomama. How I wish ungavela uthando cha. Ngoba ndiyanazi bake waxelela uba into layithandayo. Noma ngathi izinwele mzalwane uyawuzigcina uyawamu. USamson. Siba ngangenwa zintwala overblown amasiphathi. Iwayethe uthanda. Ibona abantu bebhizinisi plastic surgery. Nayo indiphoqwa ile mpunga. Abantu bayangixela manje ndiphoqwa ile. Umuntu uzuthiphula mzalwane. Achithi imali ezinkulu ezana into bimpunga lithini. Ngoba ufuna uthando. Abantu bangixelela impumla misitaba xa ngingayenza nokithi bazawundithanda. Uthando lurongo. Uba ninendleko uthando lurongo. OlukaThixo olundleko luthanda njengoba ngumuntu uphelele. Uthanda ngoba nguwe. Bazalwa umthandelana umzala umthanda. Uthi funda chapter 13 John 13 verse 34. Kauleza. Yes. Nansi command. Ewe. Ayithi sindiswani kakhulu. Ayithi baningcwele kakhulu. Kodwa yenza nini? Eyona nto enzima ebantwini kukuthandana. Kulula ukuba ngcwele phambi kaThixo. Kanti uthando lunjani? Lelo Paul azawuyena nokungangcwele kakhulu nokungadilisi izinto ngesiphiwo nokungenza nto kodwa uthando lunjani? Waste. Thandanani ngoba nami ndenze njani? Nani lento ndiyenze kumi yenzani? Kwabanye. Command bazalwane thandanani ngoba nami ndanenzani? Thandani mina nani nenze njani? And uthando lolu olungena sizathu. Ubuya sazi isizathu sokuthanda kwakho nguKristu, well done. Bathanda zolonke umakhulu wakho wena intando zodwa bangaba abanomakhulu abathandazayo. Kodwa abantwana babakathini? Ngiyahlala mina ndazibuza into eninzi inoba yinto utata wayengumfundisi ndafuna ba utata bengashumayeli yedwa ebengabantu ashumayela nabo kodwa kubo bonke ndaphuma ndedwa bebeqhobela yena izandla mama lo yithi uthandile efondini ba abantwana bakho basindiswe naye isizathu sokusindiswa kwabantwana ude wabhubha engasazi inoba yinto engikhulele ecaweni bangapha bakhulele ecaweni kude kwavela izinto ezithi umntana womfundisi akakwazi uba ngumfundisi. Hayi ngoba beyicingela bayibonile isenzeka. Ngabona bavela baphuma enjenge. Isizathu soba kuthiwe namhlanje ngumfundisi nama ndisazi lolu thando olungenasizathu. Thandanani ngothando olungenasizathu. Mthandeni uThixo ngothando olungena noba ngakunika imali uzawuqhubeka umthanda noba ungahlupheka uzawuqhubeka umthanda noba ngakunika izinto uzifayo uzawuqhubeka andikuthandi ngoba undiphendula ndikuthanda ngoba ndiyaphanda andikuthandi ngoba uyiva imithandazo ndikuthanda ngoba unguThixo wami ndiyakuthanda awundithandi ngoba uzandinika umthetho ndikuthanda ngoba aluzophungulwa nto ngoba alunasizathu uzawuphola xa unesizathu ngoba isizathu xa singaphenduleki uzawukwehla. Uzawufuna kucengwe isenkonzweni yini mzalwane mani mna ndityhafile ngoku andiva nomdla wokuya uqinywe zizizathu ngoba umlandela ngezizathu. Chithi isizathu mthande Jesu ndiyakuthanda
Ngasemthandazweni ukuguqa nje uYesu ndifuna ukuxolela ndiyakuthanda. Ndizocela loo nto ndiyakuthanda. Andiyazi nawe utheni ndikuthanda kodwa ndiyakuthanda. Awukandiniki imoto kodwa ndiyakuthanda. Bayandihleka kodwa wena ndiyakuthanda. Zonke izinto ziyandehlela, iintlungu ziyahla kodwa ndiyakuthanda. Unithanda ungekho sizathu. Wanifela emnqamlezweni ungekho sizathu. Bazama umthando lunje. Thanda ubhudile. Udanile uthe woxoko simphazamile. Angale nto ndiyenzileyo. Ngiyale kodwa thande. Awuthande. Uzozinikela phela ukuthi ngicela uxolo akuhake kakhulu. Mama sothini. Unani thanda nangolo thando. Sumntana ngobude. Sumthanda ngobumfutshane. Umntana ngenxa yezike nezizathu zama. Kodwa abantu bengimthanda umuntu otheleyo. Umthanda lokuthe kakhulu. Andeyayilo likaThixo. UlikaThixo labantu bothani. Noba banjani ndiyabathanda. Ndiphenda ngobunguwe. Ndiphenda ngobunomphefumulo ungokaThixo. Lo ndimthandayo. Nathandana ngesizathu. Nizaba zigroups. Yeah. Nizaba nokuhlanga endlini kabani? Bonke abathanda ukwazayo bazama ngabo. Abathanda uthetha kancane bame ngabo. Abathanda unkilozayo bame ngabo. Onezwa ngathi lihabaxa bame bi. Andunalisho kunesizathu sokumthanda. Nabe ndimthanda ngoba ndimthanda qha. Yazi uthando lomzali emntaneni. Umthanda ngomntwana wakhe. I-area yonke imenyanya umntwana. Umntwana uyahlupha ngasikifelele kodwa kumama wakhe. Athi ndiyaziva into nizithethayo. Andizoziphika. Mhlawumbe uzenzile kodwa ndiyamthanda. Andikwazi ukubukela nomculo bangabantu. Ngcono ngiqale ngambhetele ngoba ndiyamthanda. Wamama umvela unuka insango lomntana umamele umnukisi. Ndiyamva inuka insango ukuthi uyathuka namandlini kodwa ndiyamthanda. Nama nisakwazi ulala sizithukoza kodwa ndiyamthanda lo mntwana. Inqina lami lize ngamuntu omhlaba. Thetho lothando. Oliyamthanda ngoba uyintoni. Ifrats inhloko ndiyamthanda lo mzalwane. Yazi ngimthanda naxa ifrats. Aqhebe mzalwane lesibe mfutshane. Yo awabimhleke ndiyamthanda yazi. Hayibo ngoni ifrats kangaka atinanto namfrats bakho uthanda wena. Thanda bani? Thanda lempana uthandiwe inkosi. Nami ngithandiwe sithathwa uthando bazalwane. Akuyonsindiswa enkulu. Luthando. Kwayona le nto kupene insindiswa enkulu kunabanye. Kukuthanda. Nawo ungayazi babe kutheni. Hayibo bu-intellectual bakho. Uzathi hayi noba mna ndizile kakhulu ukutya okanye ngithandaze kakhulu okanye ngicule kakhulu. Yena uThixo mandenza nanensindiso engakanani. Ndisathi mna nkamazi loshwayela ngcono ngotheni. Andithangi mahlaba ngiqatshwe ndithi inyani andikwazi ukushumayela okungcono bakobuphi. Ndiva abantu benqondo ukuthi yashumayela ubani. Ndimamele andiva lento kungconywa ngayo. Kwamna abanye bathi uyakwazi ukushumayela futhi ndiyamamele nami record. Ndiyaziva lento ingconywa. Nto ndiyazi mina ukuthetha kangothando lukaThixo noThixo omkhulu ebomini bami. Ndingayi abantu nabo bangafikelela ekuyazini lento nami endiyaziyo ngoThixo. Shumalo ngcono ngikwazi bakufuneka uqale njani unyuke njani. Wena ngiqala isikunye ngiphuma emva egameni loba abantu bezawuyiva lento ndithethayo ngoThixo. Nto ndiyazi ukuthandiwe. Andidiva abantu ukuthi khawuzondinceda abatyhini ngithandiwe uThixo. Kwanoba abantu bandibone ndingumncedi kusho ukuthi ngithandiwe. Ngoba abantu bafuna bathi bheka phapha lapha kodwa ndibona abantu bendithanda nabo ngenxa yokuThixo endithandiwe. Enami ndizimise ukuthanda abantu ngaloo ndlela. Ndizimise ukuthanda abantu ngaloo ndlela. Esitratweni ngicule kancane. Ndiyame ndibathola mzalwane. Kukho abantu abashusha kabuhlungu abebala. Bashusha balala bethange ngendlela zeenyawo zingene etheni. Ulele. Ndingazi ngoba ndizawurojoya kwenzeka nje. Ngame ngimisa imoto. Ngexesha ndihamba nabantwana ngithatha
ngiyombeka epavement moya mise ngedonga mzalwane sithi la lapha sulala endleleni kanti ukunceda manje hey fanele yes to ndikwazi ngokuhlala ndizakusendlila kodwa ngazi ngokuhlala kufuna hayi la uzawuba fresh wena uzakunceda khona umuntu ndiyabe ngibuzwa ngabantwana endleleni umlashela lapho umthuthela ndiyayifundisa ukubuza manje ndinceda umuntu kathi khona yabathanda kubuhlungu ufike ephuzwe inyawo umuntu usekripulu ngoba nasenamshiya endleleni usathane edlala ngayo uthi uYesu umfundisi wadlula umpriest kwadlula umlevi bamshiya ubungcilekile kwavela indoda yavela yamthanda lo muntu yamthanda ingamazi yamthanda yakufaka enqweleni yayo yamgalela ioil yayo yamsula amandla yamthanda ingamazi noba benxibile noba bethi kodwa yamthini yayombhatalela nimonge nimlalise kule hotel nathi bakuba ishotile nizawubuya ngawo nimhlalisa thabe right yamthanda uyabuza ngoku yena mmelwane ngoba mmelwane ke ngoku kodwa ngulomongileyo ngoba uveza uthando lento iveza uthando ku stranger yamthanda kubi uzothi uthandwe ngani akunasizathu akwabo bayeka lento wamfuna isizathu soba kutheni uthando umina utheni umthando ngamxelele ngive ke xa bechithi uthande noma kuyo khona ke ufuna ukwenza lanto ethandwe bi uzawuyenza uzama ukujijisana nomuntu wangabe estradini mzalwane nawe uthunele zakhe bezithen sinjani ngoku uzawuguga into lezibele uvalo phinde linyuke bathixo ndashika ngoba into lezami ngokuziphinde zathini nqanda nomendeni kokuthanda olesizathu hey ngandithatha izathu phansi nawe ukuthanda njalo nawe ngithanda njalo kokuboma ukutshintsha kangaka mzalwane nokukutya sukutya kuza nezifo uzonogogeka ube nestroke uthatha upheli ngoba ubuthandwa ngoba ulikamkam ukhonfesa kakuhle thande ngoba ngahlala kuyithe usikhwala sami ndiyamthanda kunofanayo wami ndiyamthanda kupapi bullets bandaba yonke into namathe nento leto uzobuya imehlaleni ngenye imini tyumfu namthandana nenyoni kanti intoni incwadi yakho uyalazi uthando kakuhle intoni enuluthando apha kuwe okanye uthando lingahliyo basakhala lingafluctuate ke nibe nento emileyo usuka phi inyuka lo mzalwane ungibulisile izolo wandihag namhlanje ngibone ngiqinisa endiyazi ngokuvela ngidlikidle nolidlikile uthando lwalo luyonsenzani nyuka wase wayusehla mzalwane uzakubulise ngocicane ngomntana wawo thando lukaSathane somani bakulisana ngamanqindi ngokuthi wena uthima abantu bakhulu kanti hayi ubaleka igems thando free ebujongi izandla ezinegems akothando nawo uluba linikhulu akothando luyaphela kuyayinda lo ungasabanjwana luyenzonza luyehla khona zamxelela nalapha enqindini zezona zininzi ezisenqindini ngoba inqindo ingaphandle onke yona yonke into abazigudla ku nelo nqindi mzabona uba hey khame man suka boniyaya ngizawu apha endlini kaThixo ukhonza nje haleluya yinoni mzabona hayi uJesu ngizobona esikliniki nonyimi masinda apha endlini kaThixo phela umhlaba unendlela obabukula abantu kwathi kwangena ugawulanisa kodwa yangakele bathi ngesitya sami angeke kwachitha uthando ehlala bekhule labo hayi isitya sakho nasi nansi ibhotile yakho ungasoni ungandibambi awesisi
izifo bakhandwe sebenzulu abantu abanye sebebhubhile bebona rejection kwizihlobo zabo nezalamani zabathuka zabalahle bawukhelwe yonke back ane bakhohlele kutsibe wonke umuntu kwakhe suthela hambe bethatha izifo apha phandle lapho ugqibela ukhohlela uthando lenza njani obazalwane ukathixo luyenyuka aba babukulwa zifamily nini efanele basondela ninava ukuhlaliswe back ayohlala nawe imini yonke anangxaki siyosulela iDP vula ifestile manje ungathi awusifundanga izinto aphefumula into osiphule ngefestile ngeke uthi akuyeke lesifeni man uveza uthando uthi kokuthanda kwangabuya nezifo ngeke uthi kanze zomanga kodwa nasinothando kulo lenza njani khulane uthandweni uthi ngalondlela ngiyakwaziwa into bangingababa xa nina nisenza njani nithandana nithanda uThixo nithande nabantu bakabani ngothando oluya olungenasizathu silehe somzalwane kodwa uthando malungachithwa yilona sithenge somzalwane kodwa uthando lungachithwa akwazi ukwenza umuntu clever wena nawe xa kwenguwe kuba babona ubudomo baxakiwe ba wenzani uqhubeka wenzani sithenge impilo njengoba sithandana sikwazi ukuzenza nami le ndawo ndikuya nikwazi ukujika ngumfundisi ngiyashumayela kodwa andikwazi ndethemba into ba into endishumayelayo uThixo uzawunigcina nenze niyenze papa ngeke ndinilandele ngoba ayenziwa ndini nendibuya ufumene report oba ayibani nje phuma babe eMomibia andikwazi ukumenza into ngoba ndiphinde ndiphokoze uthando lukaThixo athe ngene umnyango bendiphinda ndigalela uthando lukabani aphinde eMomibia ndiphinde mna ndimgange ngoluthando lukabani ndinethembe lithi hlase Thixo umncede sibulele nsonto Nkosi bawo siya